Ai ve. I hunte a zom ah lutsuak pah ni mate. Tuni pen Lai Siangtho hun hanthotna zakzakpi in nei khol kei zaw ni in ah, Lai Siangtho a simsuk dan pian hi zaw ni in maw. In tuni Lai Siangtho sim nadi, et nadi in ah ka deih in ah, no zong a lem leh na na en suk tek un la. Isaiah a lian 15 a neu 4 maw. Isaiah a lian 55, sorry, a neu 4 kei zaw in cin ah, bup sung et zawh sawm khuathang in ah, ahi zong in ah i hun dan tawh gel ni maw. Isaiah lian 55 sung bup a en nuam hi hang cih masa in ang pulak nuam ing. A thulu ahi zong a kicing nuntak nading sapna in tumah zong a zang suak hi pah ni cih gen nuam hang. In ki-apna tomno khat maw nei masa ni ei. Topa Pasian lungdam ung, tuni zingsang hun in nangmah kammalte sim thei ding in hih ci bang hun phate nong piakna sungah na tungah lungdamna ko ing. Nangmah in Topa na thute hong gum a, kei a kipanin a za ngai mimal a dingin nuntak thakna nangmah tawh kinaizawknate nong suahsak ding uh tin, Jesu min suangin nangmah khut kuak muanai sungah a thakin kong ki-ap Topa Pasian. Amen. In ah hih Lai Siangtho mun sawtpi pek panin ah ka simna pan a maw taw ka na kepkep khat hi in ah, a dang zong tampi tak en kak in ah, ka thuken ding ciangin bang pen gen ding ka hiam ci in ah lungngai ngai kituh thapai e maw ka thugen nop pen. Ahi zongin ah tuni in ah hih a hong teelkha suak ing. A phadiak in ah simsuk pah zepzep mai ni in ah, a dangtak mi peuhmah aw, tui kiangah hong pai un. Sum nei lote aw, hong pai un la, lei in ne un. Hi hi, hong pai un la, sum le man piak kul loin lenggahzu le bawngnawi lei un. Nangmah in an lum na hi, ahi lo nate lei nadingin bang hangin na sumte zang a, lungkimna hong pia lo nate lei nadingin bang hangin na thamante zang na hi hiam? Ka thugente limtak ngai inla, an limte ne in. An limcite tawh na nuntakna lungkimsak in. Na bil hong ngat inla, kei kiangah hong pai un. Na nuntak theih nadingun ngai un. Note tawh tawntung thuciamna ka bawl ding a, tua in David tunga a muanhuai itna kip ahi hi. Ei, en in, keimah in mite tungah teci dingin amah ka koih a, makai le galkap mang dingin ka koih hi. Nangmah in na theih loh minam khat na sam ding a, nang a hong thei ngei lo minamte in nang kiang hong zuan ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian le Israel Siangtho Pa in nang hong minthangsak zo hi, a ci hi. Tua ciang en suk phot ni in ah maw taw. Topa na Pasian le Israel Siangtho Pa in nang hong minthangsak zo hi, a ci hi. A tungah ngana en pak lai lengah, nangmah in na theih loh minam khat na sam ding a, nang a hong thei ngei lo minamte in nang kiang hong zuan ding uh hi. Tuni in ah Topa min tawh i mapanna, i nasepnate maw taw, i mission-te i cihcih zong hih online panin ah i gen, i kizum panin ah i kimuhkhopna, i gen khopkhopnate tuni in ah hih Lai Siangtho mun sungah i et tak ciangin ah, nangmah in na theih ngei loh minam khat na sam ding a, nang a hong thei ngei lo minamte in nang kiang hong zuan ding uh hi, a cih mah bangin maw taw, tuni in ah i Pasian adingin i nasepnate khempeuh ah, i theih ngei loh hi lo in ah, Topa in ah mi tampi takin a zak manun Topa a na zot theih nading leh eite tawh ma pangkhawmin Topa om hoihna, Topa ompihnate zang simkhawm thei ding hang ci-in ah maw taw, thalak ding ut ing. Tua ciangin ah, a dangtak mi peuhmah, a neu khatna, a dangtak mi peuhmah tui kiangah hong pai un. Tuni in ah dangtakna, Pasian adingin ah, Pasian sungah dangtakna, mi tampi tak dangtak om lai lo ding ahih manin, tute in ah Pasian a muh theih nadingin ah eite in ah ama kammal, Pasian kammal i sim i pulak kei leh kuamah in ama thu za lo ding ahihna tuni in ah thakin ah i phawk ding. Pil man siam man hi cih hi lo zaw in ah, Topa na i sep ding, Topa in ama na a sem ding, ama min a thangsak ding, ama na a sem ding, ama thu a pulak ding, ama min a phat dingin eite hong deih, hong teel ahihna tuni in ah, a thakin ah i dangtakna sungah eite zong hun khat ciangin i dangtak thei lua tham hi cih, thu um mi sa tampite zong dangtak vet nawn lo cih hi loin, dangtak hun zong hong om tham ding a, tu hunte ah Topa kammal mah tawh thasan in ah Topa lam i zot tawntung ding cih pulak nuam ing. Hong pai unla, sum le man piak kul loin lenggahzu le bawngnawi lei un. Sum piak kul lo ci napi in hih lai mun santakah i lungngaih ding in ah lei un cih khat maw taw om veve e maw. Hong pai unla, sum le man piak kul loin ah lenggahzu bawngnawi lei un. Tuni in ah Topa a sungah i thalak theih nadingin ah sum piak kul lo a cih hang, a tungah i et masak dingin ah, sum nei lote aw, hong pai unla lei-in ne un ci, lei-in ne un, sum nei lo a cih hangin ah eite in ah tuni in ah hong pai unla, sum le man piak kul loin ah lenggahzu le bawngnawi lei un ci-in ah, tu lai mun santakah i phawk dingin ah, i lungngaih dingin ah, a khongin Topa in hong pia hi mah ta se leh a baih lo, a haksa mahmah ahi i lei ding pen sum piak tektek kul lo hi napi in, hih ci bang online a tutnate ahi zongin, ama adingin mapan nading sawm, i sep sawmnate limlim panin maw taw, lei zek tawm khat a tampi ahi kei zongin tha i san zek kul a gen nuam ahi kha tam maw ci-in ah pulak nuam ing. Tuzawh tak ciangin nangmah in an lum ahi lo nate lei nading bang hangin na sum zang a, lungkimna hong pia thei lo nate lei nadingin bang hangin na thamante zang na hi hiam? Ka thugente limtak ngai inla, an limte ne-in, an limcite tawh na nuntakna lungkimsak in. Tuni in ah, i sep i bawlna tungtawnin, pek khat pek nih i ngahna tungtawnin ah thanem lungzing loin ah, Topa adingin ah i sep theih tan mapang leng, mi hong pia maw, ahih kei leh hi lo zaw in ah, eite in ah i thaman tungtawnin ah i hih theih zahzah mapang ding hang ci-in ah zong pulak beh nuam hang. Tua ciangin ah, na bil hong ngat unla, kei kiangah hong pai un, na nuntak theih nadingun ngai un. Tuni in ah Topa lam mah i ngat gige dih. A tawntungin Topa mah i zon dih. Topa kammal in kei kiangah bang hong gen a hiam, bang ci a hiam ci-in ah Topa kammal mah simin, mi pawlkhat in ah, kha nasepna, Topa kha nasepna ci-in ah amau ngaihsutna peuh ahi dih danin ah kum thusuak pawlkhat bangin maw, kum gen khawk khawng om in ah, tute hi lo zaw in ah, Topa kammal Lai Siangtho in kei a ding ka nuntakna ah bang ci gen hiam, koi ci bang a hiam ci-in ah maw taw, i bilte i ngat dih thupi dih hi cih ut hang. Tu ciangin ah a neu gukna ah lutsuk pah samsam le mai leng ah, a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, a hong nai lai-in amah sam un ci. A kimuh theih hun lai-in Topa zong un. Mi tampi takin a zon theih nawn loh hun a om dih ahih mana maw taw, hih bang a na gen hi dih hi. Tua ahih manin tuni-in eite in ah lem lai, hun om lai, Pasian thu ngai thei lai i hih manin ah tuni-in ah a kimuh theih lai-in Topa i zot i naih dih. I sih khit, i gimgawp khit tak ciang i zon sangin i hat lai mah, i nopsak lai mah in ah, a hih theih lai mah in ah Topa zong zaw leng, Topa zong lungdam zaw lai kan dih hi cih. I zon loh sang i zon pen hoih a, ahi hang a hun hoih lai, a nop lai in ah i zon dih pen hong hoih zaw kan lai dih hi ci-in ah gen nuam hang. A neu sagihna, migilopa a gamtatna nusia hen la, mawhneipa in a ngaihsutnate nusia hen. Topa in a hehpih theih nadingin Topa kiangah amah ciah kik hen. Hiah leitung ahihna tawh kizui in haksatna, siattheihna, a tuamtuamna tampi tak om dih a, tute sungah eite in ah tuni-in ah hoih lo hi, lem lo hi, tuci hi cih i theihna tungtawnin, ei mimal tungtawna i phawkna tungtawnin ah Topa lam i zot dih, Topa lamah i ciah kik dih pen thupi dih hi cih tuni-in ah zong pulak nuam hang. Tu ciangin ah Topa hehpihna i theih nadingin Topa kiang, amah kiangah i ciah kik, i zot kik kul dih hi. Tapa taimangpa in ah a pa kiangah a ciah kik mah bangin tuni-in eite in zong na khat peuhpeuh Topa deih lohna panin ah Topa kiangah i ciah kik dih pen thupi dih hi cih phawk nuam hang. Tu ciangin ah eite Pasian pen mawhna a vekin hong maisak ahih man ama kiangah ciah kik hen ci. I mawhna Pasian in a lian a neu ci loin hong maisak. Pasian hehpihna kicing ahih manin na khempeuh a lian pen pan a neu pen dongin eite in ah Topa kiangah, Topa, khial i ngei, mawh mah i ngei, nangma ta ding nong sang in ci-a i thum nak leh Topa in na mawhna tam lua in kisang zo kenteh, na khelhna tam lua in hih zahta pen piang thei lo hi hong ci loin, Topa hehpihna lianin ama kiang i zot limlim, i ciah kik limlim nak leh Topa i biak Pasian, a nungta Pasian in ah bangzah in lian, bangzah in khial hi mah ta se lehang, aman i mawhnate i ciah kik nak leh hong maisak hi cih i phawk ding uh ting. Tu ciangin ah neu giatna, bang hang hiam cih leh keima ngaihsutna in note ngaihsutna bang hi lo a, note zia in keima zia bang ahi kei hi, Topa in a ci hi. Ei mihingte leitungah a lawmlawm, tuci zaw deuh leh tuci leh ahi zongin a tuamtuam ei mimal muhna ngaihsutnate kiken in ah, ahi zongin ah ei mihingte in ah khat veivei tucip le hoih buang va kei i ci-a i ngaihsutsutpi nangawn a lem vet loh a haksat buaina, haksatna ahih mah bang, a tun theih mah bangin tunin Topa kiangah ama hong kammal gennate ah note zia bang hi peuhmah lo. Eite in hi thei kenteh, zan nitak a hanthotna i zak mah bang maw taw, siatna ding mun va ak thu khawng tampi tak zan nitak in siapa in gen mah bangin ah a hoih lo pen ding mun Balaam in ah a hamsiatna pen thupha ahihsak mah bang, Pasian adingin a hi thei lo, a piang thei lo khat beek om lo ahih manin, aman ei dinmun hong muhna tawh kizui in na tampi tak hong piak, hong gelsak, hong hihsak hi cih hih lai mun santakah mu thei hi hang. Ama zia le leitung mite zia bang kibang lo ahih man amah na khempeuh ahi galte, gal simin a kuan laitakun David-te zong khua tampi tak Pasian in a ompih lam a muhsak ciang, aw, hih zahtaka tam maw cih mah bangin ah, tunin eite zong ei guak hi hang, ei guak bek hi kha ding hi hang, kuaman hong uh vet kei ve, kei guak bek hi veng e ci-in zong i thanem hun om kha ding a, ahi zongin ah tunin i Topa in ah hong ompih in ei adingin a hoih pen na khempeuh hong gelsak hi cih tunin i phawk ding uh ting. Tua ciangin ah a neu 9-na pai zamzam mai ni maw? Bang hang hiam cih leh vantung in leitung sangin a san zawk bangin keima zia in note zia sangin sang zaw a, keima ngaihsutna in note ngaihsutna sangin sang zaw hi. Hihte pen i theihsa, i telsa ci ni. A Topa pen eite maimai tawh a kiteh theih loh zia ding phawksak pah maw? Tua ciangin ah a neu 10-na ah en suk leng ah, bang hang hiam cih leh vantung panin guahzu in vuk pia a, a munah kilehkik loin lei kawtsak a, an kung posak in, khaici vawhpa tungah khaici pia, a nepa tungah an a piak mah bangin, ka kam panin a pusuak ka kammal zong tua bang ahi ding hi. Tunin dena i genna sate om mah bangin maw taw, Topa kammalte in ah eite ama lam, eite in ah ama lam i zot nak leh hih guah hong zuksuk ciangin ah a kilehkik pah loh mah bangin tunin ah Topa kammalte in zong eite adingin ah nuntak tawntungna hong pia an hi, tui hi cih tunin ah i phawk dingin ah pulak nuam hang. A nete adingin a um a sang Topa, a um a sang mite adingin ah tha le ngal nuntakna an taktak hi ding hi cih tunin ah pulak nuam hang. Ka kam panin a pusuak kammal zong tua bang ahi ding hi ci a neu 11-na. Tua ahih manin ah Topa hong cihsate pen mal khat nangawn mangthang lo ding a cih mah bangin tunin Topa hong cih ama i kammalte a tua cih hangin zong ci tuan nawn loin Topa in ci ahih manin tunin kei leltak hi nawn loin Topa in ah hong ompih lua ding hi cih i phawk thak ding uh ting. A neu 12-na ah, bang hang hiam cih leh note in lungdamna tawh na paikhia ding uh a, lungnopna tawh hong kipaikhiatpih ding hi. Tunin ah Topa tawh i tonkhop nak leh lungkhamna i zaw lo dingin ah lungnopna, gualzawhna hi tawntung ding hi. Mualpi le mualneu note in hong mai, note mai-ah lasa in kiko ding uh hi. Tunin eite in i siam man, i phat man zong hi peuhmah loin maw taw, i hih theih tawptawpin Topa min i phatna in mual eite kiko kei leng Topa adingin ah suang mualpite, suangte, tuite, singkungte nangawn a kikosak thei Topa hi a, tunin amah hong it a tate eite in ah bang hangin amah phat loin om thei mawk ding hiam cih tuni-in ah i pulak, i phawk thak ding zong ut ing. En i phat het kei phial mah a, en i sep het kei phial mah le zong Topa in ah a zat nop peuh zang dingin hih veve ding ahih manin tunin eite i kihel khak, i pauan khak, i om khak pen i hamphatna hi cih zong i phawk ding ut ing. Gam sungah singkung khempeuh in a kutte beng ding uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah i hih theih tawp tan siam, siam kei teh ung ci lo ahih manin tunin eite in ah a kilawm a hoih penin Topa lamah ma panga i kipiak nak leh Topa in eite hong ompih lua ding hi cih hih lai munah hong phawksak hi. Lingkung tangin taksing hong po ding a, takling tangin muikung hong po ding hi. Tua in Topa adingin min khat hi ding a, a bei ngei lo tawntung lim ahi ding hi, a ci hi. Tua dena i gennate om mah bangin Topa adingin ah eite in ah i kipiakna zahzah Topa in ah hong zang nuam lua hi, hong ompih lua hi cih, tuni-in ah hih bangteng i Lai Siangtho a sau lua, na sau ahi zongin, a tom ahi zongin kong, ahi tomkim thei pen ding a kong laksuk zatzat ahih manin ah, na telsiam un la, sau na sak uh leh zong. Hi in a phadiak in ah, i gen nop lai in ah, hiah a kimuh theih, a neu 6-na, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un la, a hong nai laitakin amah sam un. Topa pen i kiangah om gige ahih lam maw tong phawksak ahih manin ah, tuni-in ah a kimuh theih hun lai, i Topa i kiang nai-ah a om lai-in ah Topa samin, Topa i kisapna bangbang, na pil man, na siam man, na liat man, na neih man, na hoih man cih om lo ahih manin, i hihna bangbang tawh Topa samin, Topa zuan le hang tunin Topa in ah eite hong ompih in, singkung lopate kul loin amah a phat thei ding hang ci-in ah tuni-in ah, kicing lo himah leh hih teng tawh hanthotna Topa kammal a pulak hi ni. I genna hoih sunsun mimal tan ciah ta dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, Chairman nu tungah hunte ap kik ni.